господа, сегодня прибыли мы сюда, чтобы открыть торговый центр, чтоб изобилие было в нем, прольется золотым дождем. На нас удача и везенье, продуктов море вдохновенье. Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, уважаемые гости! Жители прекрасного села Янтиково! Мы рады видеть вас на нашем замечательном празднике, на открытии торгового центра Мегасити. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗрен те хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗрен те Тӑвай районӗнче пурӑнакан ырӑ ҫыннӑмӑрсем! Ҫав тери хавас сире паянхи ҫутӑ та илемлӗ кун ҫак уявра курма. Ну, мӗнех, сегодня, 2 декабря 2014 года, открывается торговый дом Мега Сити. Этот день войдет в историю села Янтикова. Ваши аплодисменты, уважаемые гости! Хочется рассказать немножко истории торгового центра и владельцах этого торгового центра. Семья Кузнецовых. Наталья Владимировна и Андрей Владимирович выкупили это здание в 2012 году, но они начали заниматься торговым бизнесом уже в 2003 году. И за 2 года они построили такой шикарный торговый центр, торговый дом Мега Сити. Ваши аплодисменты. Мега Сити – это город современных, стильных, энергичных, открытых, активных, жизнерадостных, спортивных, позитивных и просто влюбленных в жизнь людей. Я думаю, что хозяева этого магазина готовы присоединиться к моим словам. Итак, на сцену для открытия этого торгового центра приглашается хозяева, владельцы этого торгового дома, Кузнецовы, Наталья Владимировна и Андрей Владимирович. Также на сцену приглашаются почетные гости нашего праздника. Глава администрации Янтиковского района Ванильке Владимир Алексеевич, также начальник экономического отдела администрации Янтиковского района Любовь Ивановна Берила. Пожалуйста, уважаемые гости, проходите к нам. Аплодисменты, уважаемые гости! Слово предоставляется Наталье Владимировне Кузнецовой. Пожалуйста, вам слово. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Алиса, откройте наверх. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпир паян 2 декабрьте хаваспах сирӗнпе паянхи уява пайлама хатӗр. Суту-илӳ ҫуртне Мега Сити ят пама шутларӑмӑр эпир ӑна. Паян сире кӗртсе тархасшӑн хӑвӑра кӑмӑла каякан таварсене туянма сӗнесшӗн. Малашне те сирӗнпе лайӑх ӗҫлетпӗр тесе шутлатпӑр. Яланах эсир мӗскер ыйтакан, килӗштерекен таварсемпе сире тивӗҫме тӑрӑшӑпӑр. Тавтапуҫ. Аллӑ ҫупатпӑр тархасшӑн, тӑвӑлӑн, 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 тӑвӑлӑн. Ҫӗнӗ хуҫана илемлӗрен илемлӗ чӑваш пикине Наталья Владимировнӑна тархасшӑн. Сӑмах илет пирӗн глава администрации Янтиковского района Владимир Алексеевич. Пожалуйста, вам слово. Хисеплӗ ентешсем, Тӑвай ялӗнче пурӑнакан ҫынсем, эпир паян Тӑвай районӗнче центрта тепӗр магазин уҫатпӑр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, нумаях пулмарӗ, пӗр-ик ҫул каялла Кузнецовсен ҫемйисем Натальӑпа Андрей ҫак зданине илсе вӗсем кӗске вӑхӑтра ремонтсем туса ҫакӑн пек магазин уҫма пултарчӗҫ. Пирӗн Тӑвай ялӗ чӑннипех те юлашки ҫулсенче ҫӗнелсе лайӑхланса пырать. Пирӗн район экономики мӗнле малалла аталанасси ҫак малый бизнесран, ял хуҫалӑх производство кооперативӗсенчен, переработкӑсенчен, районти ытти предприятипе организацисем мӗнле ӗҫлесе пынинчен нумай килет. Ҫавӑнпа та ман шанас килет, ҫак ҫӗнӗлӗхсем, ҫӗнӗ магазинсем уҫӑлнӑ, ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлнӑ хыҫҫӑн пирӗн район бюджетне татах укҫа ытларах кӗрсе вӑл район социаллӑ экономикине малалла ҫӳллӗ шая ҫӗклессе шанас килет. Тавтапуҫ Кузнецовсене ҫакӑн пек чаплӑ магазин чаплине пӗлместпӗр-ха, кӗрсе курмасӑр. Ҫакӑн пек Чаплӑ, чаплӑ. Чаплӑ. Кӗрсе курнӑ. Питӗ чаплӑ теҫҫӗ, ҫакӑн пек лавкка пире ял халӑхне уҫса панӑшӑн тав сирӗн ятпа тав сӑмах калас килет. Тавтапуҫ ырӑ сӑмахсемшӗн тата ҫак сцена ҫине чӗнетпӗр эпир глава сельского поселения Васильев Николай Никифорович тархасшӑн сире сӑмах. Ырӑ кун пултӑр пурне те, Тӑвай ҫыннисем. Кунта районтан та пур пуль-ха, Тӑвай пирӗн райцентртан та. Ҫак та паянхи кун питӗ хавас эпир. Хамӑр район центрӗнче тата тепӗр ҫакӑн пек чаплӑ пысӑк магазин уҫӑлнӑшӑн. Ку ӗнтӗ пирӗн ҫынсемшӗн тата ӗҫ вырӑнӗсем хушӑнаҫҫӗ. Пирӗн бюджета пӑртак укҫи ытларах кӗрет, эпир пӑртак чуть пуянтарах пулатпӑр пуль. Укҫи пулсан эпир Тӑвай ялӗшӗн ытларах мӗн те пулин тума пултаратпӑр усӑллӑ япала. И тата ӗнтӗ халӑхшӑн ҫӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ ӗнтӗ ҫак таварсем тата ытларах пулни, Канаша каймасӑр, Шупашкара каймасӑр хамӑр патӗнче шанатпӑр ӗнтӗ, хакӗсем пит хаклӑ пулмаҫҫӗ пуль-ха. Пирӗн халӑх илмелле пултӑр. Веҫех питӗ лайӑх пулать. Вот, и каласшӑн сире тав сӑмахӗ ҫак магазина уҫнӑшӑн, пирӗн халӑхпа ӗҫлеме кӑмӑл тунӑшӑн. Ӑнӑҫу сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ хисеплӗрен те хисеплӗ хӑнасем ырӑ сӑмахсемшӗн. Халӗ сӑмах илет пирӗн хуҫа Андрей Владимирович тархасшӑн. Чечек ҫыххи парнелесшӗн пулас мӑшӑрне. Спасибо. Мене пересем хисеп туса килнӗшӗн унта. Мӑшӑра тав сӑмахӗ, ӑна политсен ҫыххи. Алӑ ҫупатпӑр тӑванӑмӑрсем. Тавах, хисеплӗ хӑнасем. Спасибо, уважаемые гости, за теплые слова. Объявляется самый торжественный момент. Открытие торгового центра «Мега-Сити». Право перерезать ленточку предоставляется владельцу магазина, семье Кузнецовых, Андрею Владимировичу и Наталье Владимировне. Фанфары, бурные-бурные аплодисменты. Алӑ ҫупатпӑр тӑванӑмӑрсем, хытӑрах, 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 хытӑрах. Аллисене ҫупма чарӑнмастпӑр. Самый торжественный момент. Открывается торговый центр Мега-Сити в селе Ятикова, Тӑвай салинче. Мега-Сити торговый центр уҫӑлчӗ. Тӑвӑллӑн, тӑвӑллӑн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Вот и настал долгожданный день. Все словно сказочный сон. Лентӑсене пирӗн хисеплӗ хӑнасене, касса параҫҫӗ пирӗн хисеплӗрен те хисеплӗ хуҫасем. Наталья Владимировнапа Андрей Владимирович. Эсир алӑсене ҫупма чарӑнмастпӑр тӑванӑмӑрсем ҫумӑр катнӑ тӑрах. Мӗнле чаплӑ уяв пирӗн паян. Мӗнле чаплӑ кермен уҫӑлать пирӗн паян Тӑвай салинче. Ну что ж, ой, мана та парнелеҫҫӗ питӗ пысӑк тав. Ура, тӑванӑмӑрсем, ура! Шавлӑ туса кӗтетпӗр пирӗн суту-илӳ ҫуртӗнче сире тӑванӑмӑрсем. от суммы 300 рублей. Подарок от Мега Сити. Подарокӗсем тӑванӑмӑрсем сире ҫакӑнта кӗтеҫҫӗ. Вунӑ парне пӗрремӗш илекенсем валли. Ан ӳркенӗр, кам маларах пулать-ши пӗрремӗш илекен пирӗн? Все, спасибо. Чекӗсӗр парнене памаҫҫӗ. А парне те параҫҫӗ? Парнене параҫ кайран. Ай, пара чапӑрча валли. Сейчас сам да. Спасибо за покупку. Спасибо, Наталья Владимировна. Халь пуяна, ӗнер ҫак Шупашкара кайса обувь. Отставайте, не отставайте, подарки у нас готовы. Первым 10 покупателям приготовлены подарки от суммы 300 рублей. Виҫҫӗр тенкӗлӗх япала илсессӗн, эсир чекпа ҫакӑнта килсессӗн, сире валли парне кӗтет тӑванӑмӑрсем. Васкӑр, васкӑр. Парнесен шучӗ сахалтарах юлать. Первая покупка сделана. И первая покупка у нас сделана. Если вам было говорить, представьтесь, пожалуйста. Эпӗ экономикӑна курьер тӑвакан район администрацийӗнче ӗҫлетӗп. Район администраци пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Васильевич Чайкин. Валерий Васильевич тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Унӑн валли паян парне кӗтет. Тархасшӑн, сире валли ҫав тери чаплӑ парне, кил-ҫуртра кирлӗ япала ҫаплах. Тавах сире, сире хӑвӑр вӑхӑтӑр шӗлемесӗр пирӗн пата килнӗшӗн. Тавтапуҫ. Также что и почем ранним утром, поздним вечером и днем. Дверь открыта здесь для вас, народ честной. Парне илер, парне малдан. Сдачи, сдачи малдан. Сдачи пора сейчас. Алиса, парне бар? Так, ховар паллаштарӑр хатӑр-хашӑн. Женя атлы. Женя, эсир Тӑвай районӗнче пурӑнатӑр-и? Апла пулсан питӗ аван. Сире пирӗн торговый центр Мегасити суту-илӳ ҫурчӗ килӗшет-и? Питӗ килӗшет. Мӗн сунатӑрччӗ эсир ҫак суту-илӳ центрне, ҫак вӗсен хуҫисене мӗн сунас килет сирӗн? Сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр, укҫа нумай пултӑр. Ҫапла пултӑр, нумаях сире валли парне. Эсир паян манилтен хакаласа парӑр-ха кӑштах. Ывӑл валли клюшка. Ывӑл валли клюшка мӗнле чаплӑ клюшка, чӑнах та пирӗн суту-илӳ ҫуртӗнче чем те пур ҫапла-и? Пурне те ҫакӑнта чӗнетпӗр эпир. Нумаях сире валли парне тархасшӑн. Килте кирлӗ япала питӗ, хӑнасене кӗтсе илсен чей ӗҫтерме. Ку хӑвӑрах юлать-ха. Эсир паянхи пирӗн суту-илӳ ҫуртӗнче пӗрремӗш покупатель пултӑр, пӗрремӗш илекен пултӑр. Хӑвӑр эсир паян мӗн туяннине кӑштах каласа парӑр-ха пире. Ӗҫе ҫӳреме рубашка тата галстук. Рубашка тата галстук алӑ ҫупатпӑр. Сире суту-илӳ ҫурчӗ килӗшрӗ, мӗн сунас килет пирӗн хуҫасене сирӗн? Чӑннипех те суту-илӳ питӗ лайӑх. Кунта темле тавар та илме пулать. Ман каласа хӑварас килет, тен, пурте пӗлмеҫҫӗ те пулӗ хамӑр районтан. Наталья Владимировна вӑл Пуянкасси ялӗнчен, хамӑр районтан. Андрей Владимирович вара Патӑрьел районӗнчен. Вӗсем икӗ район ҫамрӑкӗсем хӑйсен пурнӑҫне пӗрлештерсе, пӗр ҫемье чӑмӑртаса ҫак пирӗн Тӑвай районӗнче суту-илӳ ӗҫне аталантарса, ҫак малый бизнес тепӗр малый бизнеса аталантарса пирӗн район экономикине укҫа-тенкӗ кӗрсе малалла социаллӑ экономика енчен малалла аталанма пулӑшасса шанас килет. Тавтапуҫ вӗсене! Тавтапуҫ сире, Владимир Алексеевич, эпир вара сире валли парне хатӗрленӗ. Сире валли, как первому покупателю, большой приз! Алӑ ҫупатпӑр, тӑванӑмӑрсем! Парнесем вара пӗтмен, эсир те васкӑр, васкӑр! Уважаемые дамы и господа, пожалуйста, просим вас теперь к банкетному столу. Хисеплӗ хӑнасем, тархасшӑн. Сире валли Васильев Николай Никифорович акӑ глава сельского поселения тоже пӗр парне паратпӑр. Сире валли килте питӗ кирлӗ япала. Тавтапуҫ сире пирӗн патне килнишӗн. Таварсем нумай та аллисем кунта пушӑ мар. Давайте. Илсе тултарчӗҫ те. Таварӗ нумай кунта илсе тултарнӑ. Ну, мана сире уяв ячӗпе саламласа юрӑ парне парнелес килет. Яланах паянхи пек ҫын нумай пултӑр пирӗн ҫакӑнта. Ҫапла пултӑр. Овчина стоила выделки. Год снегопада давно не помнят здешние места. А снег кружил и падал, а снег кружил и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает, и потемкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. На выпавший, на белый, на выпавший, на белый, на этот чистый невесомый снег ложится самый первый, ложится самый первый, и робкий, и смелый на твой похожий след. Снег кружится, летает, летает, и потемкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. Раскинутся просторы, раскинутся просторы до самой дальней утренней звезды. И верю я, что скоро, и верю я, что скоро по снегу доберутся ко мне твои следы. Снег кружится, летает, летает, и потемкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Спасибо. Ӗмӗр тӑршшӗпе пурнӑҫ ҫулӗпе утмалла пултӑр. Ну, мӗнех, тӑванӑмӑрсем пирӗн уяв малалла тӑсӑлать. Пока! Ходил по свету, колесил я много лет, но счастья так и не нашел. Ни в птицах нет жены, вот тоже в общем нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сил. Но только в сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, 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 вот эта калина, растет, цветет на мою малину. Живет, живет, эта калина, да я никак сюда не дойду. Живет, живет, эта калина, да я никак сюда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел? Я от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел. И ты поверила слова. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног. Но разлюбить тебя, родная, разлюбить, так и не смог, так и не смог. Растет, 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 эта калина, растет, цветет на мою малину. Живет, живет, эта калина, да я никак сюда не дойду. Живет, живет, эта калина, да я никак сюда не дойду. На голове полным-полно волос седых, да кружит злое воронье. Видал я женщин умных, сильных, молодых, но не похожих на нее. Промчались годы молодые, ну и пусть, но наше счастье еще будет впереди. Но я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, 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 вот калина, растет, цветет на моем на берегу. Живет, живет. Сюда не дойду. Живет, живет, в этом не калина, да я никак сюда не дойду. Живет, живет, в этом не калина, да я никак сюда не дойду. Спасибо. Шама, Ярабар, хӑватра. Алло, ҫупӑр. Пуҫлантарӑр. Пирӗн паян ҫав тери чаплӑ уяв, ҫавӑнпа та пирӗн уяв малалла тӑсӑлать. Сире валли тепӗр черетлӗ юрӑ парне пултӑр. как мне жаль, если бы ты знал, как болит, если бы услышал мою печаль лицо, ты бы узнал, что она говорит. Да не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, а как. А я тебя услышала, я поняла, да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Блин, какой печальный момент, да как тут не просить, где стакан? Да вроде бы нашли, да ты еле, разделив его напополам. Да не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, а как. А я тебя услышала, я поняла, да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Если бы ты знал, как мне жаль, если бы ты знал, как болит, если бы услышал мою печаль в лицо, ты бы знал, что она говорит. Да не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, а как. А я тебя услышала, я поняла, да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Снова стою одна, я снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. А вокруг тишина. Тара-тара-та. А вокруг тишина. Пара-пара. Сиревали Юра Парнибудер «Молитва матери». сердце твое на снегу, я молитвой тебе помогу. Ах, неспроста так упрямо твердят уста, все пройдет и весенний порой. Ты вернешься, мой сын, мой герой, мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны, и моей невысказанной вины. Ах, мой малыш, среди улиц, домов и крыш, непрекаянно дыша, заплутала моя душа. Неспроста так упрямо твердят уста, все пройдет весенний порой. Ты вернешься, мой сын, мой герой, мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны, и моей невысказанной вины. Ах, мой сынок, на каком из чужих дорог стынет сердце твое на снегу, я молитвой тебе помогу. Мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом, что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны, и моей высказанной вины. Ах, мой сынок, на каком из чужих дорог стынет сердце твое на снегу, я молитвой тебе помогу. Пятикова открылся прекрасный торговый центр Мега Сити. Аллочка Бархатова, Пиринче торговый центр Чулранчу, тада адаланса, тада чапларанза пуласа шынадыр. Эбир сире шак торговый центрда кітме хавас, пирин алық сем сиревали яланах ужи, сиревали шагында теменде бур, тавақ сире паянхи уява пиринбе пулнышын, пирин уявра пиринбе пулнышын, пирин батне килсех шүрір, шагымба пирин уяв пычыкын вешренче, сиревали алық сем яланах ужи. Тавда буй сире, уяв я тебе!